IFM News Regional. Nailista ti Ilocos Norte iti kababaan na unemployment rate iti entero a pagilyan iti 2025 iti agaro 0.8% segun iti Philippine Statistics Authority wenno PSA. Daytoy ket adayo na bababa ngem iti national average a 4.2%. Ang mga ipakita iti napigsa estado ti pinagtrabaho iti probinsya. Iti sabali a paset ti pagilyan ti basilan ket adda ti kangatwa na unemployment rate iti 9.1%, bayat nga iti Region 4A wenno Calabar Zone ket nangidao iti kangatwan regional unemployment rate iti 5.8%. Iti bedeng ti underemployment wenno dagiti adda trabaho nga magtarigagay iti adda dupay a oras wenno trabaho na ilista iti 11.9% wenno agarup 5.82 milyon na Pilipino iti 2025. Iti kabuklan iparangarang dagiti datos nga adda napigsa a performance ti Ilocos Norte iti employment ngem adda latta dagiti karit iti sabali a paset ti pagilyan. Para iti IFM News, Idol Spider Tatak IFM.